Владимир Уйба висьталіс Александр Гуцанлы Комилӧн тӧв кежлӧ дасьлун йылысь. Россияса президентӧс Рытыв-Войвыв федеральнӧй кытшын петкӧдлысь нуӧдіс заседание. Ломтысян сезон республикаын заводитчис аскадӧ. Дасьтысигӧн прӧверитӧма да дасьтӧма став котельнӧй, вежӧма ва вежъяс. На объектах коммунальной инфраструктуры сформированы необходимые эксплуатационные и резервные запасы топлива. По углю 141% от комплексного плана, по щепе, брикетам, пеллетам 165% от комплексного плана, по мазуту 121%. В труднодоступные населённые пункты и в районы с ограниченным сроком навигации в полном объёме доставлены запасы угля 107% и на поселковые дизельные электростанции дизельное топливо 102%. Республикаса юясын кӧсйӧны восьтыны 102 йи переправа. 98-ыс на пиысь машинаясӧн ветлан. Стрӧитасны и 35 тӧвся туй, кузьтаыс ставнас 1400 километра. Неминучаяс бырӧдӧм могысь Комиын эмӧсь торъя дасьтӧм котыръяс.